veces escucho voces, menciona mi nombre, voces que se esconden. Vivo entre tinieblas en mi barrio de noche a la madre destrozada y una guerra que no acaba. Gente me habla y me confunden, dicen que los muertos hablan. Una voz en mi interior me dice reacciona pronto, porque donde estoy parado es solo donde caen los tontos. Una voz vengo escuchando, viene hablando, aconsejando. Lo que en este camino que voy tomando está pasando. Queremos tener respeto, diciendo que yo le meto, que mi calibre esté aquí, que este hombre contraataca. Que soy un guerrero fuerte y la guerra es hasta la muerte. Que no le temas a nadie, que te cueste lo que cueste. Que así vamos a obtener el respeto de todo el mundo. Y la voz que me persigue me dice que me confundo. Me confundo y sus palabras llegan dentro de mi alma, haciéndome perder la calma y preguntando yo quién habla. Muchos dicen tu conciencia, otros hablan de los muertos, otros de un tal Jesús, y todavía no lo he resuelto. Aunque puede que esa voz en mi interior haya nacido, también pasa por mi mente que es un guerrero caído, que ha vivido entre los vivos y ahora vive entre los muertos. Que cuando encontró la paz, entonces no encontró su cuerpo. Un suceso inesperado, el cual su alma destrozado. Cuando más quiso vivir, la muerte lo tenía atrapado, encerrado en algún sitio, tal vez sea en otra vida. Solo sé que me decía, hay camino a salir. Me confunden pensamientos, no sé qué será lo cierto. Si la voz es mi conciencia, me persigue hablando un muerto. No sé si los muertos hablan, haber muerto, el vivo escucha. Yo solo tengo una lucha, es para el guerra y no me escucha. A veces escucho voces, me suena mi nombre, por el que se esconde. Vivo entre tinieblas y en mi barrio de mi nombre, por el que se esconde. Vivo entre tinieblas en mi barrio de noche. Lo cierto del suceso es que esta voz me hablaba claro. Me decía que al fin del camino todo está cerrado. Que en el mundo del maleante solo existe una salida. Nuestro Padre Celestial, el cual a todos dio la vida. Al parecer yo no creía, no sabía, no entendía. Que en el mundo del maleante cada día más de un día poseía el pensamiento del que me la se la paga. Disparando mi calibre, otro muerto por la bala. Seguía siendo un muerto vivo, siempre frío como el hielo. Y con mis actos criminales no di mi camino al cielo. Lo que quiero ahora lo sé, pero antes yo solo sabía que tenía que levantarme para guerrear un nuevo día. A veces escucho voces, me suena mi nombre, voz del que se esconde. Vivo entre tinieblas en mi barrio de noche, voy a la guerra. La voz. Una revolución de amor llegó y tocó mi corazón. Me presentan al Cristo, autor de la salvación. Me muestra una visión real de todos mis eventos. Y sumando y restando la ecuación me daba muerto. La misma voz que en aquel tiempo a mí me estaba hablando. Es la misma voz que en este tiempo a ti te está llamando. Te está hablando, aconsejando, pero tú sigues pichando. El tiempo corre, gordo, y tu tiempo se está acabando. Arena está cayendo, el corazón sigue latiendo. Días se están acortando, tu momento está llegando. El combo se te está virando, ni cuenta te está dando, pana mío. La próxima escena la sé brincando, sabiendo que la muerte siempre anda en el acecho. No rasgo el camino ancho, camino en el estrecho. No me importa tu pecado, tu maldad o lo que hayas hecho. Soy su voz y sientes que te va a explotar el pecho. Esto es un llamado de Dios. La vida es solo una, y el ser humano es el único ser racional dentro de todos los seres, y es el único que se defrauda a sí mismo.